machalo kamano kawacho ni gisire lwedo mondo gitika nyakla makelo dongruok e gwengego man Narok. Kata kamano Lekenta osingo mar tero ng'ur mare nyaka e doho mano bang' kano selandi Patrick Ntutu kaka gavana e kaunti no man Narok. Mimi kwa moyo wangu nimefanya nini? Nimewasamea wote. Ndiposa nataka kuchukua nafasi ya kipekee niombe ndugu yangu Mheshimiwa Lekenta na wafuasi wake ya kwamba mimi nawakaribisha muje tufanye kazi pamoja. Kuanzia leo na kwenda mbele, mimi nataka niombe watu ya Narok tusikuwe na watu ya Kenda ama watu ya Ntutu. Nyinyi wote ni watu yangu. Kawa wuok e kaunti no ma Narok e Ramogi warang moko bende mosebedo kanyo katimore nyaka sani gigo mosebedo kanyo katimore nyaka Ramogi sanoda mana rango bende ni gik mamoko gin